Әҙһәм Искужин исемендәге 7-нче асыҡ ҡала ҡурайсылар конкурсы Башҡортостан һәм күрше төбәктәрҙән ҡурайсыларҙы бер майҙансыҡҡа йыйҙы. Ошо көндәрҙә ижади ярыш баш ҡалабыҙ Өфөлә Әҙһәм Искужин исемендәге балалар сәнғәт мәктәбендә үтте. Бында 50-нән ашыу музыкант 3 категорияла көс һынашты. 12 йәшкә тиклем, 16 йәшкә тиклем һәм өлкәндәр төркөмө. Ҡатнашыу ауыр булманы. Миңә бик оҡшаны. Уйнаным мин Буранбайҙы, Саптар Илғаны һәм Сәлимәкәйҙе. Конкурсҡа әҙерләндем бер аҙналыр моғайындыр. Көйләрҙе беләм 1 йыл. Был конкурс ярыш майҙансығы ғына түгел, ә оҫталыҡты камиллаштырыу мәктәбе лә тип әйтергә була. Әйткәндәй, бәйгелә ҡурай моңо ғына түгел, оҙон көй ҙә яңғыраны. Шарттар буйынса 16 йәштән өлкәндәр категорияһында ҡатнашыусыларға инструменталь әҫәрҙәр уйнауҙан тыш, оҙон халыҡ йырҙарын да башҡарырға кәрәк ине. Ҡатнашыусыларҙы абруйлы жюри баһаланы. Улар профессионалдар. Иң йәш ҡатнашыусыға ни бары 8 генә йәш. Ул Өфөнән Илдар Мөхтәров. Ә иң өлкән ҡатнашыусы Хәйбулла яҡтарынан Илдар Юнасов. Конкурс Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, күренекле ҡурайсы педагог, башҡорт халҡының рухи-мәҙәни мираҫын һаҡлауға һәм үҫтереүгә ҙур өлөш индергән халыҡ йырсыһы Әҙһәм Искужиндың хәтерен мәңгеләштереүгә йүнәлтелгән. Гөлгөнә Баһаутдинова, Шамил Кәримов, Тау-Тау хәбәр өсөн.